tayo. Isagot ay ti puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, kagdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isagot ay ti puspuso, kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Intayon pasangbayen ti Apo. Sarabwen tay ti kankanta tayo. Isagot ti ayat tayo, kakabsat ken pada atao. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. La la la, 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 la la. Isagot ti ayat tayo, kakabsat ken pada atao. Tapno may kari tayo, kagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo ti successful let examination ni Nelson Dameg nga kabsat tayo. Kakabsat na ikan tayo tinaduma-duma nga talugading na duma-duma nga paglaingan, pagsiriban, ken sagot. Kada ito nga sagot mausar nga pagayat kadagiti kakabsat tayo, pangidaydayaw iti Diyos. Agyaman tayo iti dayta nga intalik na kada tayo. Tapno maikari tayo makirano iti dayta na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasiyat nakabasula. Ken kada kayumet kakabsat, teka kaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Pagkawanen agad, di mo ipalubos. Akin ka may sinaag, mga
iti tatawa na imbag di panag naknakemda imunan nagdaka inanok daka pagrukbaban daka daydaya wenda ka agyaman tamken ka kapuiti na indaklan at dayaku Gloria iti Dios iti kangatwa Apo Dios sa ilangitan nga ari Dios Ama aman nakabali namin ket sika Apo niya Jesu Kristo bugtong nga anak ti Dios nga Apo Cordero ti Dios ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatwan sika mangikan kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami sika mangikan kadagiti basbasol ti lubong awaten kadaytoy arararaw mi sika asitutugaw iti makanawan ti Ama kaasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatwan yan tangi siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatwan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios sama Amen. Kumararag tayo. Apo inaramid mo at ikang runaan alinteg, iso tilinteg ti ayat. Tulungan na kam kadi nga agayat ken kakin iti padami a tao, tapno magunod mi ti agnanayon a biag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Amos. Denggen nyo daytoy, da kayo ang mangilupit-lupit kadagiti makasapol. Ken agpanggep ang mangdadael kadagiti napanglaw a pagilyan. Kunayo iti bagiyo, lumabas kuman dagiti nanginang aldaw. Tapno mailakumi dagiti trigumi. Kaanon to ti panagibos ti aldaw a panaginana. Tagno aglako kami manen, nanginan to ti panagilakwan mi.
Usaren minto dagiti saan na husto a pagsukatan. Ket padagsenan minto dagiti pagtimbangan. Tapno mausaor dagiti aggatgatang. Nanginan to ti pangilakwan mi, iti awan serserbina a trigo. Gatangen minto tinapanglawa tao, tapno agbalin na tagabumi. Dayjay saan na makabayad iti utang na, wenno di na maited ti bayad, uray ti nga paris a sapatos. Insapata ti Apo a Diyos ti Israel. Pulos ajak to malipatan dagiti dakes nga aramid da. Ti sao ti Apo. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo nga dipen na. Idaydayaw yu tinagan ti Apo. Madaydayaw kuma tinagan na ita, ken iti agnanayon nga awan inggana. Iturayan ti Apo ti amin na nasyon, ket tidayag na rimbawan na ti langit. Ti langit ken iti daga, awan ti kasta iti Apo a Diyos tayo. Nupay agneed tinangato adiso, tanawagan na ti tangatang ken ti daga. Bangunen na dagiti napanglaw, manipod iti tapok. Ken aunen na dagiti nakurapay, iti kinapanglawda. Pagtugawen na ida, tiden na dagiti prinsipe, wen kadagiti prinsipe iti ili na. Ti may basa, naadaw ti muna asurat ni San Pablo ken ni Timoteo. Umuna-una, yunay-unay kong arod, amay dato ni ti Diyos, dagiti dawat, kararag, panangibabaet, ken panagyaman, para ti amin na tao. Para kadagiti ari, ken amin nga adday, tinangato asaad, tapno agbeg tayo, an natal na, ken naulimek. Nadyusan, ken natakneng iti amin na banag. Nasayaat daytoy, ket makayayo iti Diyos, amang isalakan kadatayo. Tarigagayan na may isalakan ti amin na tao, ken maamwanda ti pudno. Tamay maysa ti Diyos, ket may maysame ti mangikapya iti Diyos, ken iti tao. Ni Kristo Jesus a tao, anang nyawat iti biyag na, apang subot iti amin na tao. Dayta ti pamaneknek nga iti naituding nga tiyempo, kaya ti Diyos amay salakan ti amin na tao. Daytoy ti gapuna anay baunak akas apostol, mestro dagiti gentil, ken mga kasaba, iti mensahe ti pamati, ken kinapudno. Sa anak nga gululbud, pudno ti bagbagak. Tarigagayak ang kararag dagiti lalaki, wenno dagiti lalaki, iti amin na diso, anapudno iti Diyos, ken makaingato iti imada, nga agdawat, nga wanan pungtot, ken panagsusupyat. Ti sao ti Apo. Diyusan ngayat na itetay kenkwana ti dayaw ngawan patinggana. Hallelujah, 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 Hallelujah.
Apo at dakuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, adda idi may sa abak nang, adda pagayaywanen na kadagiti kukwana, na ipulong kenkwana abus-bus-busen ti agaywan ti kwarta ti among na, iti kasta pinaayaban ti among anagkuna kenkwana, anya da ito'y madamdamag ko maipapanken ka, ited mo kanyak ti amin alistaan ti panangaywan mo kadagiti kukwak, taikkaten kan nga agaywan. Kinuna ti tao iti bagina, ikkaten na kon ni among ko iti trabahok, anyan to ti aramidek, jak kabailan ti agkali, ket mabainak met amakipalpalama. Aam mo kon ti aramidek, tapno inton maikatak iti saad ko, addan to gagayem ko amang pasangbay kanyak kadagiti balbalayda. Inayaban na nga rod, dagiti amin ang nakautang iti among na, kinunana iti umuna, mano ti utang mo iti among ko, sa nga gasot aburnay alana insong batna, adto'y ti resibom, kinuna ti agay aywan, agtugaw ka, ket isurat mo ti 50, ket ti sabali kinunana, ket sika manumet ti utang mo, sa nga ribo asalop at trigo insong batna, adto'y ti resibom kinuna ti agay aywan, isurat mo ti 8 gasot. Dinaydayaw ti among daytoy nasikap apagay aywanen na gapo iti kinasikap na. Nasiksikap ngamin dagiti tattao ditoy lubong, iti maipapan kadagiti araramid da, ngem dagiti tattao iti lawag. Ibagak ngarod kada kayo, kinunapay ni Jesus, pakigayam yo dagiti naindagaan asanikwayo, tapno inton maibusan kayo. Maawat kayto iti agnanayon apagtaingan. Ti tao ang mapagtalkan kadagiti babasit abanag, mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan ang matalek kadagiti babasit abanag, saan met ang mapagtalkan kadagiti dadakkel. Ngarod, no saan kayo ang matalek nga agaywan kadagiti naindagaan agameng, kasano ti pan nakaitalek kada kayo, dagiti na paypayso agameng. No saan ang mabalin ang maitalek kada kayo, dagiti saan nyo akukwa, si asinon to timangted kada kayo iti kukwayo. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among, tagurain nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. When no agserbin to asi papasnek iti maysa, ket umsyan nanto ti sabali. Di yo mapaggiddan a pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi kalman na panak ijay inayabandak nga napan ijay San Juan, Paris, ijay Abra, ijay Saint John de Evangelist Paris, gaputa classmate ko dijay padi dijay, inayabandak nga mangted ka man ti recollection classmate ko nana. Nagaputa dya muna kapan imyan din na minsan nga rabi, gaputa nagpigsa ti todo ditoy, sinapak tinapan, ni parbangon di kalman, kasi na po Diyos, gaputa nasapa awang pala traffic, medyo nasapa akpay, nagkapeak ijay 7-Eleven, ijay junction, ijay agpabigan ken narbak, ay agpaabra. Nga nangalaak na tayo dipindot nga kape, nagmayat mo tibang luna, hindi ko an inikanak ti asukar, kenda tayo pagkiwar. Idi na timplakon, kunakin di jay karo, tamay may isang lalaki di jay, taparbangon nga rod. Boss, ayan na ti basuraan, kunak ka. Ay, mudto yun, sir, kunana. Haan, ayan na, adam mo ka, da basuraan, jirwar ti 7-Eleven. Ngam, ayan na, kayat ko nga damagan, ayan na ti basuraan, di unag ta agi basuraak.
Mudto yun, sir. Kuna naman, na protocol mat akin nasaya at mat. Haan kayat ko ti agi basura, haang ka nga basura. Kunak ka, nagkatawa. Nagtaraki ka, alangan mga pagbalinang ka nga basura, kunak ka, nagkatawa. Uno daddo magamin, ijay dagiti, detalya yan na, dagiti babasit nga banbanag, ijay ti pakakitaan, no si asino tayo. Kadagiti hantay madmadlaw nga banbanag, ijay ti pakadlawan, no anya ti kananakem nga adda kada tayo. Kalangan mo ti basura ko na ay ayan na di basuraan ko na kamudto yun, sir. Inted ko te iso mangi basura ka naglakamot nga ipisok apay payla sa bagay kaslamag kanya tayo ano daduma nangantayon ka kaslatay la aso nga intarayan tayon makaammo aginnaw kanton no natangtanggan no mangang kamanan. Nga ije nga minti pakakitaan ti kinasi asino tayo. Ang tata, nagdadakkel ti issues. Agralidan di Manila, orida tayo ti akem tayo mat agkararag, agbado tayo kano ti puraw kung kunada, mabalimbat, agkararag tayo. Taapayaan niya mapaspasamak ti Pilipinasen, ay apo, talaga mga ano dumaki, inacceptar tayo nga datayon san ti most corrupt country. Dito'y lubong, taapaya, dagiti korakot, agtugaw da, agibutos da, ikanda kay tuman tili magasutan, butusan yun tumanan, palpalakpakan yun tuman ita. No, di ka inya nga kinatungangaw ti Pilipino ta. Mabalba, at da di pagbaludan ng gapo ti kinakurakot na, tumaray pa ilang nga kandidato, mga pakpak. Dumabasol tayo mo't, apaya, utang na loob, kung kuna tayo. Into no kang uray no adda mading inaramid nan into ka ano daytay ginakalinlinteg nga tao dagitay attorney nga lumablaban nga senador kadakwa nga awang makorkwartada ditay maadalan ti di da makaruwar sino ti kikit-kitaan da wow dagiti artista dagiti kanawin nga mabuyboya yu ti TV isumo idla maikabi sayo agtugaw dan tumanen no dadduma agpabasol tayo kanyada ngam no dadduma kitaan tayo no si asino tayo met, tanudad dumadatay laeng ti akin basol. Deji kultura tayon sa. Wano di upbringing tayo, adda madina. Di inadakkel tayo, no daduma adda something wrong. Adda may nga padi tatan idi seminarista, na pan nag-apostolate, ija ayan dagitay mangyan, ija Sambales. Nakakita kay ti mangyanan. Ay di kaabsat tayo nga mangyan, kitaan dakon, agpakulutak laeng mangyanakon. Kadagidyaga po ta, ijay damantay, magmagnada nga madanon tilugan, kinuyog da ito may sa mangyan, kabsat nga mangyan, da ito'y seminarista. Along the way, siyempre mabisinda, nakakita dati bayabas, you know bayabas? Rambutan. Kinangalada, kanijay nangalad dati kananda, kanijay seminarista ko na dagdagan natin, kunin na natin lahat. Kuna kano DJ mangyang kuna na ta si istorya mo la daytoy padi daytoy huwag tila alaen ta DJ kanenta baybay am dagiti dadduma taaddan tumet kanen dagiti dadduma nga lumabas. Di pa lagbalin nga mangyan kumadagiti nga kontraktor kadakwan niya. Baybay am talaen ta ay alaen talaeng di kanenta ta kanen tumet dagiti dadduma nga lumabas. Wow. No taga Salcedo datan ak intak-in na tabado na insukibo na agawi din ag sanga bayunan ate inalanan. Ano bringing tayo ngamin. No daduma da bringing tayo ang da kayo. Isu ti kong kunak no ingkay manguong ta makakita ka tinaiaplag mangalakala ang ti 30 taon no ba inte isulat si dak apaya bagin tumo dagi patpat siya maglaklako kan bringing tayo, nadaduma ka something wrong. Mangrugi iji detalyado iti babasit nga banag. Iso ti nadaduma, agbalin nga iso ti dumakkel. Nohaan nga nasaya at di kananakem. Sugod nga gloria kadagiti tattao nga nasaya at ti panagnak-nakem na. Di ba babasit nga banbanag, mairugi iji unag ti balay. Kala ko makanya yung
Sino mangisuro nga no, nalpas ka nga nangan ka, alaam nga inawan ipalunipin dyan nanganan. Adalem pa ila di eskwela, sika ang nanang kintatang. Urayam nga agapo pa ila di, sika No daduma gamin, di upbringing nga ro, di ubing, no daduma ka, datay mo lamang isurusuro madi. Datayo, nagkaro tayo, nangruna ka datay nga Ilocano ta, di ako nada ka imot tayo sa. Nya isurusuro yung tapuyo. Nya ti kunayo. Darsum akanan datanin ang dumawat. Darsum ni dumawat. Imbes ko mga pabalunam neng dahil titibalon mo niya, kitaam diya ka eskwela am no sino awan balon na ibingayam. Sa bali magkanya tayo, hamo nga ipakpakan ta balunam tuman no bigatan. Sino nang sursur, no daduma at damadina, apa yang amin, dahito iti ibagbagana. Uray, in our first reading, anya ti kunana dahito umuna nga maibasa, na nakaroon ni Propeta Amos, kastoy ti kunayo, da kayo, kunana, mangilupit-lupit, kadagiti makasapol, anya ti kunana, malpas kumatial daw ti managinanan, aglako kam manen switiken mi, dahi paglako anya timbangan, tamakagatang kami iti ad-ado. Propeta Amos dayay. Iti ebanghelyo tayo mat, anya mo ti kunana. Gapo tamadmadlaw di amo na, nga adda sweet-sweetik nan, osarin na di kwartana, ikatengkan, na panan inayaban dagitay ni nakautang iji amo na, kinisakisayan nan, tapno adda gayom na. Anya ti bagbaga na di, stewardship, panangaywan. Panangaywan ti adda kanya tayo. Hanting agpanunot ti bilyon-bilyon, uray da tayo, ti inaldaw-aldaw panagbiag tayo, adda na duma-duma nga laing. Adda laing tayo, ay aywanan day ta. Adda sanikwa tayo, ay aywanan day ta. Adda adal mo, aywanam. Adda sanikwam, naparaburang ka, aywanam. Kuna ni Apo Jesus, usarin nyo apagayat kunanay, pakigayam yo, dagiti sanikwa dito'y daga, ta kukayon to, makipagyang ka ito sa dilangit no maibusang kayo. Anya ti pagbasbasulan tayo, you cannot serve both God and Mammon kunana. Hamo mapaggidan nga pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Ngamin ti pangrugyan ti panagkamali no tinagikwamon ti sanikwa, mangrugi nga parakingkan, mangrugin nga agkurakot di panunot tayon madadaulen di jay sistema tayo. Uray da kay nga naganap. Evaluate no nyo ti motivasyon nyo. Apay nga agpabasa ka. No daduma ka haan nga gapot obligasyon mo nga naganak, ngamin obligasyon mo ti mang patanor dayta anak mo. No daduma ka di pa nagpabasa tayo para kada tayo. Agbasa ka ngamne agsublikan niya. Isong ano na nakaruwar di anak mo ti anya mo ti inruar na let one engineering ka nagdakkel tatarpulin na piman kas laban nawag ay congratulations to engineer contractor sooner napaspasaw di na ng kintatang ngam dayjay naggraduar takakaasimot no daduma ka selfish pay dayjay pagbasaem tahaan nga isuna hangag saya at tibiyag na no di para kanya tayo. Kano mapagtalkan ka iti basit nga banag, sumurot ijay. Pangrugyan na nga madadail, day nga panagtalag stewardship kunana dayjay, no tinagikwa tayon, pinagbalin tayon adjust ti sanikwa, laing, possession, adal, no tinagikwa tayon, mangrugi tayon nga agkurakot, madadail, mangrugi tayon nga maiyaw awan. Dahil ti pakaalaan na iso nga dumakkel, agbalinton nga, dahil tayo questionaran tayo, ikararagan tayo, pagilyan tayo, barbaring no adda pa nagbalbaliw, ikararagan tayo, barbaring no adda pagsayaatan na, ngamsakbay tayo gamin nga dilawon ida, ulitek nga ibagbaga, i-check tayo, dayjay, nakem tayo. You go to Japan, iti parkeda, awan makitam nga basuraan. Isumat iyap apply ti Salcedo.
Na mabalbalin awan ti basuraan, apaya iyawid mo di basuram. Ngam no adda pay la kananakem mo. Ngano awan makakita inalam di pampers ti anak mo, idi agmotor-motor ka, awan nakakita intinag mo di ayan ti pa iyas ay demonyo ka. No maitured mo pay lang nga aramidin de jay haang ka nga ag-question kadakwada. Ginakem mo ti i-check mo. Iti salsalud-sud na si asino ka no awan ti makakita. Kayat tayong ag-improve ti ili tayo. Very good. Nagmayat nga programa. Apaya nga ni manang binigat nga agdaldalos dita. Hello? Apaya nga han nga datay nga makakita ka. Kindagi di anak tayo nga mapanagay-ayam dita ka. Apay nga hantay nga intrin nga iyawid da di pangananda. Apay nga agsagad pay la ni manang ti paborito nga kabkablaawan ita ti bigat. Adayupay. Hampay nga nagbalbaliw ginakam. Apay nga na makita tayo. Makitam dagita barangay officials kada tanod kada anya dagitayan. Kababaihan kada kwa agdaldalos dati sa bado. Apay nga mo madalusan di paraangan nyo. Sakbay tayo nga aguyaw ti sa bali mangrugi ijay unag ti pagtaengan di kananakem. Iso nga dayjay ubing ti pangrugyanan na ijay no mataleg iti basit ken dakkel nga banag mangrugi ijay unag ti pagtaengan haang ka nga agpabasol iti sa bali. Haam mo nga iyasa uno hangka nga mangnamnama ti panangisuro ti sa bali ti umuna datayo. Iso nga ang national issue. Agrarali tayo. Oray kat no agrarali tayo. Oray hanga dakes ipakita tayo nga madidayar aramiden da. Ngam dagiti tao nga nagaramid kada kita, official man, contractor man kada kwa, naggapuan da uneg ti pamilya. Hanggang pipinabasulon no katoliko wano saan ta agpapada da. Sakbay ta ibaga nga agpapada da, baka agpapada tayo mat. Sakbay ta nga ibaga nga nakaararyak da, baka nakaararyak tayo mat. Sakbay ta nga agpabasol kanya da, baka adamo basol tayo. Iti unag ti pagtaengan, responsable ka kadi, itigimong mo, kaarubam, responsable ka kadi. Uray mo tina espirituan nga banag, the same. Hantay nga agpabasol ka, dagiti ko nato yung awang konsensyada, no, nasingpet ka laeng, no, adda makakit-kita, no, nasingpet ka laeng, gapota awan ti makadkadlaw king ka, ti saludsod na nga rod ka, si asino ka, no, awan ti makakit-kita. Si asino ka na espirituan kananakem no awan ti makakit-kita. No daduma ka no sar ada dati sarsaron wag ko mga nakalugan ti tricycle. Oray mo dagiti dadakkel nga lugan no daduma. No ubing ginagkaanan na ka ipurwak na latad ta kalsadan. Mabalin la ko mati pumadungpar. Bagun tumat ti kasanayak nga padpadungparan nan tuma kami nga tricycle. Di ginanang kintatang uri dagiti tricycle nadaduma kinunot dan intupak da pagbalinan nyo mga basuraan ngamin ti Pilipinas. Ayan na ti salsaludsuden na dito, ayan na di kananakem. Iso nga before nga mapantay ijay datayo, kas pangarigan dito ili tayo. Kas di mo tina espirituan. No mataleg ka iti basit nga banag, di basit nga panagulbod no masanay agbalin nga dakkel. Ngam na ikarkarigatam da agbiag nga nadalos adda ti pangrugyan ti panagbalbaliw kunada nga rod ka no kaya mo ti panagbalbaliw ti lubong pangrugyam. Ijay Nepal ing kamo bumekkel ti presidente da tayo mo bumekkel tayo magkadagiti kurakot haan. Pangrugyan ti panagbalbaliw siyak. Ay aywanan na tayo. Naikang ka, ulitin tayo. Naikang ka iti position, use that position, tapno, ag-benefit ti tao, pagayat mo, haang nga paraking ka. No naikang ka iti adal, use your talent, dahi ta give, nga mangtulong iti tao. No naikang ka iti sanikwa, o sarum dahi ta nga sanikwa, nga pagayat iti ta, haam mo nga bukbukudan. Takamali nga dakkel ta pinagaywan na tay laeng kasla daytoy pinagaywan ti amo na tinagikuan na meten anya tinagaunod na nga rod awan sa bali anya tinatagikuan na nga rod maikat
Katada tayo, agpanunot tayo manan, jay mo gaming kaaro ba may, kalutak mat, bay amon, sikan. Kung imay ka nakimisa, tatananggag mon, sikan ti pangrogyan, ti panagbalbaliw. Kin kasapulan nga agkararag tayo. Taapaya, tilaeng paggapuan tinasaya at nga kananakem no makastrek nga pudpud no ni Apo Jesus ditoy. Kunak mo ngamin iji abra ura di abra mo gamin di kalman ka nagmayat ti agsanto no kalkalpas ti recollection ngam ti dakes na 2 minutes laeng after nga nalpas ti recollection nagawid kang na nagsubli mo di saram kalkalpas ti seminar ko man o munisipyo ko mangilungalong nagdisiplina tayo after how many minutes nagsublimat nagsublimat. Uray ti na espirituan nga biyag tayo. Naglakat ti agsanto ngam nakasano ti mang sustinar ti panagsanto. Hala kakabsat ng kitain nyo. Anya daytoy kunana ni Apo Jesus. Haan nyo mapaggidan nga serbian ti sanikwa, ti Diyos ken ti sanikwa, uwan ngamin. Tati sanikwa intaleg ti Diyos. Tapno pagdaydayaw tayo, babaan ti panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Ngam haantay nga pulos nga maramid data, no hantay nga ammo di bagi tayo. No haawan disiplina na no awan na saya at nga kananakem tayo. Sungor nga kunana ka tunggal kababasitan nga aramid, no maaramid mo nga pagdaydayaw kini Apo Dios daytan adda pa nagbalbaliw iti gimong, adda pa nagbalbaliw ti pamilya tayo. Sa tayto no mabuo tayo, addan to magkarbangan tayo nga mapanagsao. Addan to magkarbangan tayo nga mangdilaw. Nagitidildilawin tayo, ngamno da tayo nga mismo kahantay maaramid, awang karbangan tayo nga agsao. Di tayo pa matanggal di bagi tayo, tanglan tayo nga rod ida. Di tayo pa madisiplinaan di bagi tayo, madisiplinaan tayo nga rod ida. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao ti napaypayso a Diyos, naiyanak ngem sa ken gapo ti pan nakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dila. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw. Kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamatiyak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiyak met ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kalikagom ti Ama sa dilangit, a maisalakan ti amin a tao, italektay nga rod dagiti karkararag tayo ken kuana, ket kuna tayo, Apo denggan na kami, ket paraburan na kami. Agpaay ti simbahan tayo, nang runa ti Santo Papa, dagiti ubispo ken papadi, ken amin na mangi sakripisyo ti biagda, tapno may waragawag tinaimbaga damag, tamay kanda ti tured, kired ken salaklip ti panangisaknapda, ti pagarian ti Diyos, kumararag tayo ti Apo.
Agpaay ti pagilyan tayo, tapno mabangon tayo kumate, espiritu ti panagkaykaysa, ken panagkakabsat ti baet, ti panangpadayaw tayo, kadagiti na duma-duma a kultura, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti malmalday, masakit na panglaw kenawanan gaway, tapno liwliwaen ti Diyos, idakit masarakan da, tinamnama, ken ti kay papanan, ti panagsagabad, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kada tayo nga gindeg iti daytoy a parokya, tagbalintay kumaan na sikap amang ngaywan kadagiti pinaraswa ti Diyos, ngayon talek na kada tayo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti minatay tayo, tamaragpat da kuman, ti panakairando da, kadagiti gaming sa dilangit, kumararag tayo ti Apo. Agulimat tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggan na kami kat paraburan na kami. Diyos nga amami pagbalinan na kam anasikap, ama narawidwid kadagiti intalek mo kada kami, kat aramaten mi ida, tapno maragpat mi ti insagana ni Apo Jesus kada kami, apan nakipagragsakken ka, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Pagyamanan ni Ken ka, amin namin ngayon ka makita, gaputayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas ka. Tinapay kenarap, di umay ni itayawat, nagapu di trigo kenubas, abungat nagpanugan mi. Pinarswa babaen, di balikas mo, Apo pagyamanan ni Ken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayat pinadamida, naurnos na nakapinpintas na. Tinapay kenarap, wenawatem bendisyonan, Apumi pagbalinemida, anasantuan abagi kendara. Amin nga dain ka
pinarswa babaen ti balikaso apo pagyamanan niken ka amin namin nain ka makita gaputayat inadamidan na urnusdan nakapinpintas na. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya't may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet apagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Iroknoy mi kan kaapo daytoy daton, apang ipakita mi ti pamati kan ayat mi kan ka, awatem kad ida si aayat, tapno iti daytoy a sakramento ti Eukaristya, maragpat mi dagiti gameng, anamnamaen mi, kas isuro tinasantuan a pamati, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken ka o apo. Nasantuan nga amaman nakabalin katagnanayon a Diyos. Ta itasidong mo adda kami. Agbiag kami kat agunnoy kami. Kat kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami, no di kat kastapayan nga adda kada kami ti talged ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamain mi nga ipan nakamtumet iti biag nga agnanayon, yan tangay kas umuna abunga ti pan nakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata agyaman kamken ka, ket makitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ibunan nag kadagiti pakaidaydayawam ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Adios kadagiti amin, amin na parswa. Ti langit ken daganap nuda, iti pagkay daydayawam, usana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinaganti Apo, usana, usana, usana iti kangatwan, usana, usana, usana iti kangatwan. Pudno ay Apo abiig ka kinasanto, ket si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi ngarod, ti paaymo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti kruso, kenin ka panagungan, innakamin salakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, innakamin salakan, manubot sa ngalubungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayen. Asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda anak kapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan tinggana. Intay umararaw iti ama katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ipagaryan, matumpal kuma, inage mo dito'y daga pagkasa dilangit iten adakam ialdaw ito'y itipatinayon na altar
Babatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol maili si kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kasmayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Dios sa magikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasulti sangalubungan item kada kami ti kapya item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy kararo. Siksika uwapu ti bileg mi panakaawat kinakapsut mi panakapakawan nagkurangan mi iturong mo apo ti panagbiag mi ti ayat ti Dios intay rambakan grasya na asagot pagraramanan tay su ti biag amin nagapuan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abanag mintay biruken anyaman arigat intay parmeken ben nga agpaisu ti Diyos tulaeng kiret ken namnama dinto
aglemeng. Inay-ayat mo apo, dagiti na panglaw, nagkakaasin, dagiti mawaw, kasken ka uapo, balinen nakam, tapno ti ayat mo, di may paidang, ti ayat ti Diyos, inday rambakan, kasya na asagot, pagraramanan, daiso ti biyag, amin nagapwan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, imay ka uapo, ket nagrigat ka, pagpaay ti amin, amin na parswan, panagatipen, amin na kita, ited mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso ti biyag, amin nagapwan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Ibileg mi panagaawat, inagapsot mi panagapagawan, nagkurangan mi, iturong mo ako, di pa nagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso ti biyag, amin nagapwan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo pinakired na kami babaen dagiti sakramentom, taginayunam kadkadakam ti kinamaingel nga imparabor mo, tapno dagiti aramid mi, maipakita ti pamati nga ikotan mi, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Into na Sabado ken Domingo Apo, maaramid to ti tubay, agtutubo dagiti anak tayo, iyay dinaratan ti pakaangayan na Apo. Kay patulod tayo dagiti anak tayo, ta namayat nga formation mo't kanyada daytoy, ta kabayatan ti panagdakkel da, makatulong.
para iti nasaya at akananakemda. No, nya ti maitulong tayo, financial, kararag, wano, in-kind, mabalilat tamot nga ipatulod apo ta, adda pagnayon, dagiti pagpakan, pagmerienda, para ti kasapulan da apo. Ti apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos, ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos, tilangan na kada kayo, ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos, tirupa na kada kayo, ket ited na kada kayo, ti kapyana. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti na Santon Amisa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Kitain nyo anyan na kinaragsak, luwag kay satay nga kakabsat. Itisidong ti Diyos Ama ken Diyos Anak anang ibando iti sapasak rigat ken tuo di amarigna nutisang alubungan ketagkay kaysa hintay amin nagkaran